Aku akan membuat kue. Jangan di sini. Ngapain? Caranya seperti ini. Potong. Please lem oke jelly ya. Kita akan Ini squishy-nya. Jangan taruh sini. Ini squishy. Tadi ada di part 1. Kita akan membuat kue. Kenapa kamu nasibnya begini sih, Nak? Kamu pernah bisa punya suami, malah kamu sendiri yang harus nyelesain semua masalah kamu sendiri, Nak. Mulai hari ini aku tolak. Enggak bohong. Aku mau percaya sama kamu. Ini guys kuenya. Dari kegagalan itu, aku belajar banyak hal. Bahwa hendaklah berpikir sebelum memutuskan keinginan untuk menikah. Nah, kuenya agak lama guys. Cari pasangan hidupmu yang mau menerima kamu apa adanya. Kamu pasti akan jadi imam yang baik. Insya Allah, aku janji sama kamu, aku akan jadi imam kamu. Tapi kamu Ini guys. Tinggal kita lempar. Ada nanti lem. Beli kebahagiaan yang kamu rasakan bersama. Kita urut-urut dulu guys. Halo Iis, apa kabar? Aku baik, alhamdulillah. Sudah siap jadi komentator 6 negara di Golden Memories Asia? Bener, Bu. Apa sih yang enggak buat Bung Gomez? Sudah siap? Iya, Bung Gomez ini anu di tempat menal, akhirnya ketemu lagi ya Bung Gomez. Siap, Bung Gomez, siap lah. Oke, are you ready? Wah, 6 negara. Wow, bener, Bu. Soiman, kamu siap juga ya? Ini pasti yang lebih seru. Pokoknya siap. Ajar Bung Gomez. Golden Memories, kami dilakukan oleh 6 negara Asia. Disiapkan waktu. Oke, bye guys. Nah kuenya. Bye dulu. Bye.